Хәлыбзиақәа, Аԥсны телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Донбасс аҭагылазаашьа шыҟац иаанхоит, иааиԥмырҟьаӡакәа аидысларақәа цоит. Аԥсны аиқәырхаратә усбарҭа аиҳабы Лев Кәыҵниа ҭелла иҽрымаидеит уаҟа Аԥснынтә хатә гәаԥхарала иеибашьуа. Урҭ адырра злаҟарҵаз ала, ԥхынҷкәын мза 30 ашьыжь уаанӡа иҭахаз хҩык рахьтә залгара алыршахаз Дмитри Ҵәыџьба заҵәык иоуп, аха макьана Аԥсныҟа даарымгаӡац. Ахәра зауз ракәзар, Аԥснытәи арԥарцәа рахьтә ӷәӷәала ихәу ҳәа аӡәгьы дыҟам. Урыстәыла Ахада Владимир Путин Аԥсны жәлари аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниеи ашықәс ҿыц Қьырса аныҳәа ирыдиныҳәалеит. Владимир Путин иазгәеиҭеит ҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьақәа аиҩызареи астратегиатә усеицуреи рҟазшьала есааира ишрызҳауа. Агәра ганы сыҟоуп, 2023-тәи ашықәсазгьы ҳажәларқәа ринтересқәа азгәаҭаны, Кавказ ашәарҭадареи аҭынчреи хықәкыс иҟаҵаны актуалра злоу ҩганктәи аусеицура шымҩаԥааго ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Урыстәыла Ахада Аԥснытәи иколлега изеиӷьеишьеит агәабзиара ӷәӷәа, аразҟы, ақәҿиарақәа, Аԥсны жәлар зегьы аманшәалареи аизҳазыӷьареи. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Владимир Путин изишьҭыз адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп иҳаҩсуа ашықәс Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рырҿиара иашықәсан. Аԥсны ажәлари анапхгареи адгылоит ииашоу, жәларбжьаратәи азини асуверенитети аҳаҭыр рықәҵара апринципқәа шьаҭас измоу адунеи еиҿкаара аԥҵаразы Урыстәыла иҟанаҵо аҽазышәара. Агәра ганы ҳаҟоуп ишәыдышәкыло аӡбамҭақәа қәҿиарала ишынагӡахо азы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аслан Бжьаниа Владимир Путин изеиӷьеишьеит агәабзиара, аиааирақәа, Урыстәыла ажәлар аманшәалареи аизҳазыӷьареи. Аԥсны Ахада иара убас иааиуа ашықәс ҿыц рыдиныҳәалеит Урыстәыла аиҳабыра рхада Михаил Мишустин, Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы Виачеслав Володин, адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лавров. Аԥсны жәлари аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниеи иааиуа ашықәс ҿыц рыдырныҳәалеит Адыгатәыла аԥасатәи ахада Ҳазреҭ Совмен, Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоев, Приднестровиа Молдавиатәи ареспублика ахада Вадим Красносельски, Лугансктәи Жәлар Республика ахада аамҭала иусқәа назыгӡо Леонид Пасечник, Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутат Ахмед Дагоев. Аԥсны жәлар ашықәс ҿыц рҽазыҟарҵоит. Гәдоуҭа араион ауааԥсыра ашықәс ҿыц аламҭалазтәи ргәалаҟазаара аныԥшуеит ҳкорреспондентцәа Енвер Арџьениеи Адам Рџьениеи издырхиаз анҵамҭа. Ауааԥсыра зегь реиԥш ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭеи Аидкыланы араиони ирықәынхо ргәыӷрақәа адырҳәалоит ҳазҭало 2023-тәи ашықәс. Ақалақь агәҭа игылоу ашықәс ҿыц символла азызуа аԥсыӡ, уаҟа есымша ауаа рацәаҩуп. Ашықәс ҿыц аламҭалаз аҭыхрақәа мҩаԥаҳгон иара убас араион ақыҭақәа рҟынгьы. Аҭоурыхтә ҭыԥ Лыхнашҭан ҳара дҳақәшәеит ақыҭа быргцәа рхеилак аиҳабы Валикәа Габечиа. Абра ҳахьгылоу аҭыԥ, иԥшьоу аҭыԥ Лыхнашҭа агәаҿы ҳгылоуп. Жәлары, аԥсуа жәлар есқьынагьы рлахьынҵа ахьырчаԥоз аҭыԥ аҿы. Абар иааины иааҳадгылт ашықәс ҿыц. Иахьа, уаҵәы ашьҭахь, ҳазҭало 2023 шықәса имшҭбзиала ҳазҭалан, аԥсҭазаара бзиахт, ҳаргьы ҳабзиахт, ҳауаажәларгьы бзиахт, ҳархы иақәныҳәауа дахьаармоу Анцәа иҟаиҵаап. Ҳаԥхьаҟа еиӷьу ҳԥыло, еиӷьу ҳаԥыло, напеикәыршала ҳаибабо, аӡәи-аӡәи апату еиқәҵара рыманы, еиҳаби еиҵби еилыбакаауа, зегь рыла ҳаԥшӡаны ҳамҩаԥаст ҳәа азышәҳәара дахьаашәмоу Анцәа шәҟаиҵа. Уажәы абраҟа аусурақәа цоит ашҭа аанда ҿыц ашьақәыргыларазы. Уи иаарласны ихыркәшахоит. Ҿыц ихыбуп Аџьамшыҟратәи абжьаратә школ. Ақыҭа амҩақәа абӷанҷ рықәԥсара мҩаԥысуеит. Ҳәарада, арҭ аиҭакрақәа ихәҭа ду рылоуп Жәлар Реизара адепутат, ара инхо Аслан Лакоба. Абри ашықәс иалагӡаны ҳқыҭаҿы иҟаҵоу аусқәа маҷӡам, ақыҭа мҩақәа, аӡы, алашара, еихшьалак ҳәа абас ҳаҳасабала иуҳәозар, иҟаҵатәу аусқәа иҵегь даараӡа ҳаԥхьа аусқәа дуқәа шьҭоуп. Сыжәлар лыхаа ҳамацара ҳакәӡам, Аԥсны жәлар абри ашықәс ҿыц ҳазҭалараны иҟоу зегь раҵкьыс ихацыркуа агәабзиароуп, агәабзиара рзеиӷьасшьоит ҳазегьы, машәыр ҳадкыламкәа, ахьыџьџьаҳәа дус ҳаҩнаҭақәа ҳаидныҳәалароуп, дахьааҳамамкәа Анцәа иҟаиҵа, ҽаанбзиала. Аҭыхрақәа мҩаԥаҳгон иара убас Афон ҿыц ақалақь аҟынгьы. Адунеи аҟны еицырдыруа акурорт арԥшӡаразы аусурақәа маҷымкәа имҩаԥгоуп. Ақалақь аҟны иҳақәшәаз уи ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Харабуа иуаажәлар дрыдныҳәалеит. Ҽаанбзиала шәнеиааит, ҳауаажәлар! Абзиарақәа шәықәзааит есқьынагьы. Ҭоурых змоу ажәлар шәоуп. Иаҳдыруазааит убри зегьы. Иахьа Афон аныҳәа ҿыц ҳаззаԥылоз зегьы шәгәы бзианы, шәхы бзианы, зегь ԥшӡаны, шәхааны шәҟалон, шәа шәҟаиҵааит. Аус бзиа шәақәшәааит, аамҭа бзиа шәақәшәааит. Аҭоурых зегьы иҳамоу зегьы иҳарԥшӡо Анцәа иҟаиҵааит. Иахьа иҳамоу Афон зегь ԥшӡаны ихааны иҳамоуп, ижәбоит. Уаанӡа аҭоурых ҟазҵазгьы даара ирацәоуп, аиҳабыра змаз Афон. Убарҭ рызегьы аус ибзианы иԥшӡаны иҟарҵеит. Ҳара инаҳагӡоит ҳәа ҳаҿуп. Иаарласны ҳазҭало ашықәс ҿыц абзиарақәа шәзаанаго Анцәа иҟаиҵааит. Ҵыԥх иҟаз, иаҳа ҳаиӷьхо, иаҳа шәеиӷьхо, шәҭаацәара зегьы шәныҳәаны Анцәа шәҟаиҵааит зегьы, абзиарақәа шәыманы Анцәа шәҟаиҵааит есқьынагьы. Араион аҟны имҩаԥысуа аиҭакрақәа рахь ҷыдала иалкаатәуп Аҟәантә Гәдоуҭа ҟауаны Гәдоу ацҳа ахьхоу амҩахь акатран ҿыц ақәҵара. Уи амашьынарныҟәцаҩцәа рымҩа акыр иркьаҿит. Уаанӡа Лыхнытәи абжьаларҭа ала акәын амашьынақәа ақалақь ишалалоз. Хыхь ишаҳҳәаз еиԥш, ақалақь агәҭа игылоу аԥсаӡ аҟны уахгьы-ҽынгьы ауаа рацәаҩуп. Ҽаанбзиала шәнеиааит, хәыҷы-ду зегьы, ашықәс ҿыц ҳазҭало, ԥшӡала ҳҭалт ҳәа шәхәы шәеигәырӷьо, ашықәс рацәа анышәҵо, инышәҵо гәабзиарала анышәҵо, Аԥсынра уаҳа еибашьра ҟамло, аибашьреи абаза зханы шәаԥхьаҟа абзиарақәа жәбартәы шәхааны, абзиарақәа ҟало Анцәа иҟаиҵааит, ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭааит зегьы. Традицианы ишаԥу еиԥш, ашықәс ҿыц аҳамҭақәа рыҟаҵара иаамҭоуп. Убас сынтәа 16-нтәны аибашьраан иҭахаз излашара аԥкыҩ рзы ауаажәларратә палата алахәыла Лыхны ақыҭан инхо Михаил Сангулиа 150 ааҵәа шьақареи чашылеи ақыҭауаа ирзишеит. Лыхны ақыҭа иалҵыз Михаил Пиотр-иԥа, ари 16 шықәса ҵуеит, абра есышықәса ашықәс ҿыц анааиуа, ааҵәак ашьақар, ааҵәак ачашыла, иҭахаз рҭаацәа, зхы имыхәо ацхыраара ирыхьӡала абас иҟаиҵоит. Ҳауаажәлар, ҳАԥсны иқәынхоз зегьы ҽаанԥшӡала ҳазҭало абри 23-тәи ашықәс мышьҭабзиала ҳҭалт рҳәо, ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭааит, абзиара ҳазшаз шәақәиршәааит, Лыхны шәхылаԥшааит. Араион ауааԥсыреи ауаажәлари дрыдныҳәалеит Гәдоуҭа араион ахада Баграт Боџьгәа. Ҽаанбзиала, ҽаанԥшӡала ашықәс ҿыц ҳҭалоит, ҳарҭ иаҳдыруеит ҳазегь, ҳараион аҿы, иара Гәдоуҭа араион акәымкәан, иара Аԥсны проблемас иҟоу, иҟоу аҳамҩақәа, ҳалашара, ҳӡы иҟаҵоу, уи аганахьала Гәдоуҭа араион иҟаҵоу маҷӡам, аха ҳаԥхьаҟа иааиуа ашықәс ҿыц ҽаанбзиала ҳҭалааит, иҟаҵатәу иҵегь рацәахоит. Ҳауаажәлар, ишәыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц, шәыҩнаҭақәа рҿы аԥшӡара ҟало, абзиара ҟало, агәабзиара ацны, ҽаанбзиала, ҽаанԥшӡала шәнеиааит. Ҳазҭало ашықәс шәыдаҳныҳәалоит ҳаргьы, Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа Енвер Арџьениеи Адамыр Џьениеи. Ҽаанбзиала. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аколлектив иара убас амаҵзура аветеранцәа ацәыӡӷәӷәа роуеит. 77 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ҳаҭыр зқәу аусзуҩ Леонид Хәаҭхәаҭ-иԥа Габлиа. Иара азинхьчара асистемаҿы 44 шықәса аус иуеит, иуалԥшьа анагӡара напы аиркит амилициа Гагратәи араионтә ҟәшаҿы. 10 шықәсақәа ирылагӡаны аполковник Габлиа еиуеиԥшым анапхгараҭаратә ҭыԥқәа ааникылахьан. Иара атәанчарахьы данцагьы имаҵзураҿы даангыланы аҿар еиҵеиааӡон. Азинхьчаратә усбарҭа иара убас анапхгареи аусзуҩцәеи гәалсрала ирыдышшылоит Леонид Хәаҭхәаҭ-иԥа Габлиа иуацәеи иҭынхацәеи. Егьырҭ ажәабжьқәа. Ԥхынҷкәынмза 31 ашьыжь 7 сааҭк инаркны, ажьырныҳәамза 3 ауханӡа, ауаажәларратә транспорт хәыда-ԥсада апассаџьырцәа рымаҵ аулоит. Абри аҩыза адҵа аҟаҵара инапы аҵаиҩит Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба. Ақалақьтә автобусқәа Алашарбага, Ҭҳәыбын, Аҳабла ҿыц, Аџьармыкьа аус рулоит ажьырныҳәамза 1 ҵхагәанынӡа. Аҟәа ақалақь апассаџьыртә парк аиҳабы Леонид Шәлымба излазгәеиҭаз ала, Алашарбага ахырхарҭала ибжьалоит автобусқәа ҩба, Аҳабла ҿыц ахырхарҭала автобусқәа хԥа, иара убас аус рулоит атроллеибусқәа ҩба. Атроллеибус аномер 1 Аҳабла ҿыц ахырхарҭала, атроллеибус аномер 3 Ажәытә ҳаблала. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 0,5, ҽынла 7, 12 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир ашеиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.